Naaiv yie mbuo ih ndorm daaih naaiv nziaauc ndau wuov, naaiv mbuo mienh nyei ndeic. Naaiv ninh mbuo zuangx jienv ga'naaiv liuz aqv, ninh mbuo siou nzengc aqv. Naaiv gu'maeqc lorz haaix, se mv ndau aengx maaih deix wuov nzeiz lorz haaix. Naaiv ninh mbuo nyei ndeic jangv nyei ov, ninh mbuo zoux ndeic. Naaiv yie mbuo daaih naaiv nziaauc ih ndorm. Liuz naaiv, deix dangh naaiv yie mbuo gaeqv hlauv daaih buov hlauv ndongh hnaangx nyanc. Aeqv, dangh yie daaih maanc ziux deix bun mbuo mangc. Liuz aqv, da'nyeic aan hmuangx deix hitv yie mbuo aengx hutv wuom nzaaux sin, hutv ndie wuom daaih nzaaux sin. Naaiv ninh mbuo nyei liuh yiem mv ndau gu'nyuoz maengx naaiv, ndiangx-lomc gu'nyuoz maaih liuh nyei oc. Maaih liuh longx haic ov, ninh mbuo naaiv zoux duqv longx gau. Aeqv, yie ziux deix daaih bun mbuo mangc ndaangc. Naaiv ninh mbuo nyei liuh yiem naaiv. Naaiv yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih naaiv zoux ga'naaiv nyanc nor gorngv. Caux ba'datc maah, caux ba'datc. Ov, naaiv nyanc mv nzengc saah. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Naaiv youz mv ndau gaeqv hlauv daaih dangh buov hnaangx nyanc naaiv. Ov, ninh naaiv hlauv mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Ndaauv daic oc, mangc gaax. Yaac hlo nyei. Naaiv gaeqv hlauv daaih dangh yie mbuo buov hlauv ndongh hnaangx nyanc oc, mienh muoz aac. Naaiv ih hnyangx nyei hlauv. Ba'hnyangx nyei. Maiv leiz kaeqv nyungc. O, nyungc meih nzuqc guangc jienv ndiev. Naaiv Faac Guoqv deic-bung mv baac naaiv yie mbuo daaih zoux haaix nyungc yaac daaih hnangv deix mbuo Esie deic-bung nor lorqc. Daaih nzuqc yaac longc mbuo nyei deic-bung nzuqc, zoux nyanc hopv zoux haaix nyungc daaih hnangv mbuo nyei. Daaih maiv tiuv oc. Mienh muoz yiem Zong Guoqv buatc nyei yaac baac, yiem wuov Yunnan Saengv wuov deix buatc yaac baac, se daaih yietc zungv mbuo ndau wuov buatc. Mangc gaax yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv Faac Guoqv naaiv mv baac daaih caux mbuo liemh maiv go. Daaih zoux diuh jauv zoux. Naaiv ninh gaeqv zoux hlauv-ndongh daaih dangh yie mbuo buov hnaangx. Naaiv dangh mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv zotv naaic orv? Zorqv norm ziuh norm, norm ziuh norm. O, nzunc hnoi yie ziux mbuoqc naaiv ndaangc. An jaav aav dangh aengx maaih diuh nyungc wuov aengx ziux. Naaiv mangc gaax gaeqv la'maeng daaih an jienv naaiv aav dangh zouv nyanc. O, naaiv wuom yaac yiem jienv maengx lomc njiec daaih nyei wuom. Liuz ndau naaiv wuonh jienv ga'naaiv nyei ov, wuonh jienv ga'naaiv nyanc ov, duqv wuonh haaix nyungc mv bei, deix dangh daaih mbuo daaih duqv buatc aqv. O, nyanc hieh dungz orv nor gorngv. Naaiv, wuonh jienv cuv-cuv nyei naaiv, dangh duqv nyanc lorqc. Mv buatc liangx daaih haaix nor zuov niaa. Ndau dauh aengx gaeqv jienv lai haaix nyungc dueiv. O, naaiv, naaiv ndau wuov. Heuc daaih haaix nyungc orqc? Sopc dueiv. Naaiv sopc dueiv mv aengx bun maaih deix ba'datc dorn. Ba'datc dorn naaiv kuv daic, domh ba'datc mv benx nyanc. Ba'datc dorn naaiv dangh dorh daaih caux nyungc jou zouv naaiv. Naaiv ninh mbuo zorqv jou an jienv naaiv naaiv. Dangh caux nyungc jou zouv mangc gaax ninh mbuo nyei wuom. Ninh mbuo nyei wuom naaiv mangc gaax. Ninh daaih, ninh mbuo daaih qiex maengx, qiex maengx wuov ndau wuov, qiex maengx horngz jaax njiec daaih nyei wuom. Daaih naaic nzung mv nzung. Liouh ninh haiz gox niaa. Naaic zoux ndie nyei jai aqv. O, zoux ndie mv baac mbuo nyanc naaiv caux ba'datc dueiv zanc normh zoux ndie. Naaic se gorngv zouv diuh gaam nor, nyanc liuz mv baac haih maaih gu'nguaaz nyei oc. Yangh goiv hnangv mbuo buoz-zaux mun jaav mun naaiv gengh hnoi yie zouv nzunc zouv sopc paan la'haaix nyungc horngh ndie zuangx caux jienv zouv daaih nyanc gengh nyanc liuz gengh haiz gauh kuh yiem. Naaiv jiex orn nyuoqc naaiv yiem naaiv Faac Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo mv maaic. Naaiv se mbuo Iu-Mienh mbuo ganh ndau wuov yungz daaih, ganh nyanc zouv benx ndie, daaih zoux benx zoux ndie nyanc. O, ih hnoi daav duqv sic horpc haic oc. Yie jiex daaih naaic daav jienv sic daaih, daaih taux naaiv mangc gaax, duqv nyungc jai jieqv nyanc loh. Meih mangc wuov ndeic wuov daaih maiv hiuv zoux aqv. Yie mbuo nongh hnoi daaih daaih yiem naaiv hnangv. Mv baac daaih yie mbuo gorngv yiem biauv mv baac yie mbuo daaih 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 yiem naaiv ndeic nor yiem naaiv. Yiem naaiv naaic kuh yiem gorx, yiem biauv naaic mangc mangc wuov bung nyei wuov. Yiem biauv naaic wuov mbuo maaih nziaaux camv. Ninh mbuo yungz jienv deix jai camv gau mangc gaax. Naaic daaih yietc zungv naaic jai orn nyuoqc naaic jai jieqv wuov. Wuov jai baeqc lorh haaix ndau, ninh mbuo gorngv dongh wuov jai yungz nyungc naaic mv benx nyanc lorqc. Naaiv ninh mbuo gomv liuh daaih yiem ndau. Mbuo mangc gaax naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo ndau wuov zorqv ndapv-bieiv daaih hnangv nor, ndui buangv naaiv nzengc. Ninh mbuo nyei ndeic-hlen naaiv orqc, ndeic-nqenx. Mbuo deic-bung maaih deix hlauv zuqc an jienv nduov, an jienv nduov, nduov normh kuinx naaiv deic-bung hlauv mv baac mv zuqc an. Wuov mv gitv, mv gitv nduov, mv gitv hnaangx aqv. Ninh aengx maaih wuov yiemc, wuov yiemc mbiaengx nyei mv zeiz mbuo buov daaih. Naaiv yie mbuo zorqv hlauv ndongh zoux ziangx daaih aqv. Zorqv naaiv ndau wuov zoux ziangx gu'nguaaic. Aav dangh ninh mbueix mv baac mv bun ninh cuotv nyungc wuov, zorqv gu'nguaaic ding jienv. Naaiv ninh mbuo naaiv mv baac maaih dorngx yaauc haic nyei, mbienc gau wuom yaac paeqv paeqv nyei daaih. Mbuo daaih naaic mbuo mv nzien nqoi gu'nguaaic orqc, mbuo nzien nqoi guaax kuh daaih. Nzien haaix nyungc aac? Orv. Daaih diqv dien wuom. Duqv lorqc. Salvador ninh yiem ninh deix fu'jueiv gengh qaqv nyanc ndongc hnaangx aqv. Salvador leih auv leih liuz aengx longc duqv. Zorqv, zorqv, zorqv. Mbuo zoux nyungc hnangv. Aengx longc dauh daaih. Meih longc buoz ganh haih bieqc. Mv nangc haaix, longc buoz ga'yaauc. Buoz naaiv mbuo daaih nzaaux gau lai nzengc nyei lorqc. Mv baeng wuov daaih. Baeng cuotv biaav mv. Yie mv zuqc baeng lorqc. Zietc gau daic. Baeng mingh wuov bung. Naaiv ninh maaih zoux gorn zoux dueiv. Yie aengx an deix wuom. An deix wuom. O, naaiv hitv la'buo dengh dengh zorqv zoux gong. Zoux nyungc gong naaiv, oix zuqc an deix hmei. Yie an deix naaiv, dapv siepv naaiv. Heng heng hnangv nor maiv duqv longc qaqv. Longc qaqv nor deix dangh zietc cuotv mingh. Mbuo yiem lomc wuov zuqc dapv hmeiv ba'laqc ziemx. Yiem lomc wuov. Mv deix zoux ziangx se dapv. Naaiv yie mbuo jin lorqc huiv huiv mv deix naaiv, mv deix njaih orv, Faa^laangx deic-bung nyei njaih. Naaiv yie mbuo buov daaih aqv, สำหรับ fungx diuv hnangv. Deix naaiv ninh mbuo zouv jiou. Naaiv ninh mbuo zouv setv buatc caux ba'datc. Mbuo mv haih nqaai. Mv baac dangh, mv baac nqaai nor mv nqaai. Nyungc mbuo nyei hnaangx taux ninh mv buov nor, aav dangh luoqc aanx mv duqv nyanc saah. Naaiv ninh mbuo aengx zorqv wuov hnoi ndongc hnaangx an jienv ga'hlen buov jienv. Aengx zouv jienv lai. Naaiv mv baac lungh aav lamh deix aanx naaiv lorqc, mv baac ndau wuov mbuo, yie mbuo aengx zuov dauh mienh nor mingh zoux gong, gaengh nangc taux. Meih zong haaix nyungc? Yie zong fanh ziu. Caux jiex muangx hor. Ndiev ga'sie mangc gaax mbuo naaiv, yie wuov ndiev liuh ga'sie ndiangx-gorn daaih naaiv hlo bangc jienv ndiangx-gorn zoux nyanc zong fanh ziu. Ga'sie kungx yiem wuov biauv wuonx jienv biauv zoux hnangv, yiem nyungc deic-bung taux naaiv yiem ka'ndau, duqv yiem ka'ndau zoux naaiv a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv deix ninh mbuo buov hlauv ndongh hnaangx za'gengh buov ni. Aav lamh deix mbueix loh. Mv dauh maaih ndongh nor aav lamh deix mbueix loh. Mangc daaih. Naaiv maaih juqv ndongh, wuov maengx caux maaih biei ndongh. Lai hnaangx yaac zouv duqv ziex cai don jienv ndau lorqc. Jiez se maaih nyanc lorqc. Wuov ninh zouv norm caeng gomv jienv nyei. Duqv lorqc. Naaiv nyanc deix maaih douh-buonx nyei naaiv gauh kuv. Naaiv zuqc niouv deix lorqc. Maaih koi daaih mangc dangh nyouv. Ga'sie koi gorngv baac ninh ganh. Mangc gaax. Buoz njiec daaih mangc gaax. Buoz njiec daaih tapv jienv ndau, tapv jienv norm gorqv naaic. Koi nqoi daaih dangh aengx zorqv ninh wuov deix. Yo, mbueix duqv nduqc naaiv lauh aqv, mau saah. Mv deix naaiv njaih orv. Hieh dungz. Naaic ga'sie kuv gorngv mv fungc aqv. Naaiv hieh dungz. Zouv ziex caeng ziex caeng nyei, buov jienv nyopv nduqc orv mangc gaax mau nyei fai ngaengc nyei. Mau mi'aqv, mau mi'aqv. Mau mi'aqv. Ndau nziex gorngv an deix haaix nyungc norm baav. An wuov janx-jitv lai za'baengc mbienv ndie wuov. Za'baengc mbienv miev haic wuov. Daaih an jienv. Ndie ndie naaiv hnangv ndau wuov, ninh mbuo gorngv heuc maaih gen naaiv fov. Maiv nyopv nyanc muangx gaax nzaav nzaaih fai zaamv maah. Wuov nyei wuov ndunh wuov, mau wuov ndunh, baeqc wuov ndunh. Horpc nyei oc. Yie bun ndunh meih nyanc aqv. Yie duqv mv ndunh nyanc aqv. Hieh dungz. Mangc aqv. Mangc. Bieqc ziouv nyanc aqv, nyuoqc bun ga'hlen mienh nyanc oc. Bieqc ziouv nyanc nyei, dangh camv oc. Gorngv buo haaix ndongc hnaangx gengh hnangv nor naaiv. Buo jiex mbiaatc mbiaatc nyei naaiv. Mbuo nyei hnaangx mbuo. Naaiv maaih deix an jienv มะพร้าว, maaih deix mv an มะพร้าว, maaih deix an jienv น้ำตาล wuov saa taangh, maaih deix yaac mv an. Maaih 10 lengh ndongh lorqc, aav dangh nor ih hnoi maaih nyanc lorqc. Nyanc hnoi mv nzengc. Torngv jienv naaiv se nor dangh ninh king. Gaax la'buo hngaav ndie-liuh naaiv norm ziu yaac maaih longx nyei, maaih norm ziu, maaih norm zinh normh lo haaix, maaih hungh miev. Hnangv mbuo deic-bung nor, mangc duqv nzauh daic oc. Naaiv, naaiv dongh hungh miev naaiv. Nyungc miev naaic maah ni. Maaih sopc nyei oc. Sopc fiv faix faix wuov nzueic gorx naaiv. Naaiv buatc hnangv biouv-mbong nor, mv baac mv zeiz oc. Yie mangc daaih naaiv jiex oc. Ninh mbuo yie ndeic jangv oc, faaux mv jiex ndie dauh daaih ziux njiec. Ganh mv jiex naaiv, ziux njiec hnangv nor ndiev maengx naaic, ninh mbuo nyei jiex zeiz aqv. Jiex yiem ndiev maengx norm liuh gu'nyuoz. Naaiv yie wuov gemh ndiev, ninh mbuo zoux jienv jiex zeiz nyei. Ninh haiz jai nqaaix nyei naaiv. Ndau naaiv ninh mbuo corc maaih maa-buang lo haic, zuangx jienv maa-buang. Maa-buang yaauc gorngv naaiv, siqv nyei nzueic daic oc. Gaax ninh mbuo lai-jaaix longx longx aqv. Duqv maaih deix naaic gu'maeqc lomc gu'maeqc guqv ninh mbuo maeqv nzengc mi'aqv. Liuz ndau ninh mbuo zoux duqv aax daaih zuangx lai-jaaix. Lai-jaaix yaauc haic oc. Mangc gaax ninh naaiv, naaiv caux maaih norm domh nzox hnyouv jienv wuom nyei naaiv, yie corc mv buatc. Mangc gaax ninh naaiv domh tongv longx longx hnyouv wuom. Naaiv ninh yiem naaiv hnyuotv daaih, aav dangh dorh njiec naaiv daaih nzaaux naaiv. Naaiv ninh nzaaux sin zoqc yiem naaiv naaiv. Uv, naaiv ga'sie yie corc mv buatc ninh mv deix ndau aqv. Zoux duqv yaauc daic oc. Mv nyungc naaiv ninh gorngv, ninh mbuo janx nyei nduov jiex jieqv wuov. Liouh jienv bun ninh buoz oc hnangv nor. Siqv, noi, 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 noi. Mv zuqc. Norm naaiv deix naaic, taux gu'nyuoz mienh naaiv. Naaiv, mbuo buatc aqv. O, hnangv nor liouh jienv yiemc baeqc naaiv yaauc nor. Yiemc maiv kuv aqv. Yie zorqv naaiv mborqv cuotv mingh, baeng cuotv mingh. Mienh muoz mangc ga'naaiv maah. Uv, naaiv yie buatc aqv. Haav duqv ndo haic. Haav duqv hoz haic. mbuo duqv mangc go maah ni. O, taux ga'ndiev nzengc loh. Fenv nzengc loh. Naaiv buov liuz, buov liuz naaiv ndau nyouh daic aqv. Hnaangx yueic cuotv nor maah. O, mv aqv. Naaiv. Hnamv jienv paaix bieqc nyei nor mv baac ninh ganh bieqc hoz mi'aqv. Ndaangc daic meih. Mbuo mangc jienv naaic. Ndaangc daic oc, yie mbuo naaiv. O, hnaangx bienx ga'ndiev daaih wuov. O, hnaangx bienx mienh nor maah. Meih mv duqv donx nor ninh mv bienx fai? Mangc gaax naaic maah. Naaiv, mangc gaax naaiv maah. Yie, dauh, yie zorqv mv nyiemc zorqv cuotv mingh. Mangc gaax naaiv, mangc gaax nzueic mv nzueic. Zuqc nyouv aqv nyanc nduov mbuo ngorc dangh mv bei. Kuv nyei. Meih mbuo. Mbong aqv nor hnangv. Kuv dingc oc. Kuv dingc aqv. Daaih loh. Jiex ndauc hueiv hueiv loh. Haaix bieqc nyei ov meih. Hnangv yie nor, paaix hoz deix mingh. Naaiv meih bieqc gu'nyuoz mingh loh, taux gu'nyuoz mingh loh. Gorngv mv taux. Mv baac zuqc ninh daaih ninh hnangv nor jienv aqv. Naaiv, nzueic gau naaiv. Hov lorz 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 lorz. Zoux bieqc deix. Naaiv daaih hnangv meih gorngv nor gorngv bieqc nor mv baac ninh daaih taux naaic mi'aqv. Naaiv ninh jangv deix naaiv. Da'faanh ninh maaih mv yiemc mbiaengx gutv beu jienv duqv. Maaih mv yiemc mbiaengx beu jienv duqv. Ninh zungv zuqc paaix mangc gaax wuov. Maaih ndunh. Mangc gaax nyanc gaax. Nyanc mangc gaax. Mv deix naaiv mangc daaih kuv dingc oc naaiv. Yo, mangc gaax naaiv. Ndiev mienh mangc ga'nziex, ndiev mienh mangc ga'nziex bun nzaeng gaax ninh dapv mienh, dapv ninh ganh mienh. Naaiv hnaangx yie naaiv gu'nyuoz oc. Liemh mv deix nyanc duqv naaiv. Deix naaic dongh zoux wuov ndaang kuv deix naaiv maah. Maaih neu, wuov haav, wuov haav, taux wuov haav daaih wuov, jangx mungv mbuo. Kuv dingc aqv meih. Hopv mi'aqv. Mangc gaax naaiv. Naaiv, dorh jienv mingh aqv. Aa loh, yie mbuo zuov meih lauh loh, mbuo daaih loh. O, yie mbuo, yie mbuo nyanc gau nquin mi'aqv nietv. Yie nyanc duqv, yie nyanc i norm mi'aqv loh. Fei muoz, ga'sie daaih naaiv duqv zoux mv deix jauv naaiv, Le plaisir, gauh yaauc naaiv nor mv duqv. Mangc gaax la'buo buov daaih, buov hnaangx daaih. Plaisir dongh naaiv. Buov hnaangx daaih mangc gaax wuov. Nuih, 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 nuih. Gu daaih, gu daaih, gu daaih. Tengx jienv. Nuih. Mangc gaax, mbanh mbanh ndorh ndorh. Mangc gaax la'buo hnangv, hnangv buov. Mv deix mv baac zuqc, mv deix mv baac. Dorh duqv nyungc maengx. Aav zuqc nyanc deix. Yie ziouc zorqv deix nyanc. Uv, naaiv jorm daic. Mv caeng naaiv tauv juoh-plorn naaiv. Tauv juoh-plorn taux sopv-dueiv oc. Meih mbuo qouv aqv, mv zuqc hnoi. Naaiv yaac nyanc duqv fanh-ziu, naaiv an deix fanh-ziu kuv gorx lorqc. Mbu'ziex caeng lai yaac longc zaangh. Longc zaangh zouv daaih hnaangx, longc zaangh zouv daaih. La'haic mv nyanc longc douz zouv nyei lai hnaangx, nyanc domh zueih deix douz-sioux wuov. Domh zueih douz-sioux se daaih kuv zungv mbeix mv buatc oc. Se ih hnoi tov gong-dorngh aqv, feix muoc. Tov gong-dorngh meih zoux, meih zoux norm nzung ninh bun yie naaiv se un grand cadeau. Meih oix naaiv mbe yaac mv oix naaiv baac kouv nyei lorqc. Oix gorngv fungc oix se. Haaix ndongc hnaangx yaac buov daaih koi ziex ndongh mi'aqv, aengx maaih ziex ndongh. Wuov maengx aengx maaih deix gaengh buov, mv baac naaiv deix hnaangx gorx dangh yie mbuo daaih aengx nzaaux daaih buov jienv. Yie naaiv zouv dorh mingh mbenc wuov haav. Ndau naaiv ninh nyei spoon yie naaiv, wuom yie naaiv. Wuov deix yie wuov haav nyanc wuov. Mv zuqc hnoi nyanc jomc normh loh. Ih hnoi yie mbuo cauv jiu-piorn caux sopv-dueiv. Gaux gau taux gau zouv lai-jaaix, caux wuonh deix hieh dungz orv, caux zouv deix wuov jiez gorngv im jiez orn nyuoqc. Zouv aav saepv buatc caux jienv ba'datc. Aengx buov hlaax ndongc hnaangx. Maeng lai-jaaix. Jiex daaih naaiv hieh dungz, hieh dungz orv. Aengx naaiv jiu caux ba'datc. Naaiv wuov jai, jai orn nyuoqc nyanc zoux ndie. Naaiv jiu-piorn caux sopv-dueiv. Caux sopv-dueiv. Naaiv fanh-ziuh zong. Yie mbuo mv deix naaiv nyanc njaeh, njaeh orv. Ninh mbuo daaih nyanc haaix ndongc hnaangx fungx jienv. Haaix ndongc hnaangx ziux deix wuov maengx, wuov deix mbaih mbaih bun nduov mangc dangh. Ninh mbuo daaih cuotv paaix, cuotv paaix i ndongh buo ndongh hnangv lorqc. Ni naaiv yiem ndau saeng-jiem nyei, saeng-jiem youz nyei ndeic-liuh jorm. Yie mbuo naaiv nyanc orv, nyanc jiu, nyanc ndau wuov jai, nyanc njaeh. Aengx buov hlaax ndongc hnaangx daaih caux jienv, yie gengh se mangc gaax naaiv. Hlaax ndongc hnaangx naaiv ninh mbuo yietv paaix daaih mangc gaax haaix nor naaiv. Mv zuqc beu haaix nyungc, mv zuqc beu haaix nyungc naaiv, daaih zinh naaiv cuotv daaih haaix nor. Orv, gengh mbuo mangc jienv naaic yie gengh wuotv aax daaih nyanc bun mbuo mangc dangh gaax naaiv. Wuotv daaih dapv aax mbuo zuqc baengx mv baac dapv mv taux naaiv. Yie nyanc daaih bun mbuo oc nyungc. Nyanc liuz hnaangx aav dangh aengx nzaaux sin, nzaaux ndie wuom. Buov haaix ndongc hnaangx, yie mbuo zouv lai nyanc liuz lungh aanx aqv. Aeqv, maaih douz longx nyei, yie mbuo aengx buov deix hlauv-ndongh hnaangx. Douz yaac yaauc gorngv. Cingx maaih nyei nor gorngv gaax, zengc duqv camv. Mangc gaax ninh mbuo, yie dorh mbuo mingh mangc wuov ninh mbuo aengx pai naaic, wuov ndau wuov hlauv-ndongh hnaangx, nyanc baac nzengc aqv mv baac ninh aengx pai pai daaih liouh jienv, njang hnoi hnangv hnoi nyanc wuov. Yaauc nyei oc. Naaiv daaih dorh ceix jaang mbuo buatc wuov yie mbuo nyanc wuov. Mengh kuaaiv naaic taux gu'nyuoz mingh hnangv. Ga'naaiv maah. Se bun mienh muoz mangc liuz mangc nzengc mbuo naaiv oc. Mv norm clip video naaiv se daaih, yie mbuo ih hnoi daaih buov hlauv-ndongh hnaangx nyanc hnangv. Nyanc liuz aqv se daaih mbuo naaiv ndaangc dih norm clip yie daaih maaih aengx dorh jienv mbuo mingh mangc diuh nyungc, aengx mingh zoux diuh diuc jauv, nziex mingh gaeqv jou mv bei, faaux mbong mv bei, se daaih ndau wuov mbuo ganh aengx zuov jienv mangc. Mv norm clip naaiv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv daaih tengx mangc. Diuh nzunc mbuo daaih maaih aengx buangh jiex. Laengz zingh.